Saluton carai gefratoj kaj geamikoj. Mi nomiĝas Joana Pimentel, mi estas esperantistino kaj spiritistino, sur base de la instruoj de la supera spiritoj, kiu klarigas nin pri Jesuo, mi prezentas ĉiusemajno cultoj de spiriteco kaj frateco, consistante el legado, comentario, fratatigo contra o memortigo. Estu bonvena kaj disvastigo. Nia 31ª guto diras al ni: fariĝu paciganto, kie vi estas. Tie stimulu la pacon kaj vivo pace. La tumultoj, kiuj konfuzas la homojn, kaj la luktoj, kiu okazas tie, povus esti evititaj aŭ almenaŭ duonsolvitaj, se la homoj subtenus la bonvolan spiriton unuj aŭ la aliaj. Silentigitas ofendo, pardonita agreso, bato detenita, evitas conflictojn, kiuj fariĝus flamoj el malamo. Fidu aŭ la forto de neperforto, kaj la paco floros en via koro, kaj en tio de ĉiuj, kiuj proksimiĝus al vi. Do, la texto memorigas nin pri la vortoj de Jesuo, kiu estas en la Evangelio de Johano, capítulo 14. Mi lasas al vi mian pacon, mia pacon mi donas al vi, ne kiel la mondo ĝin donas al vi. Tiu estas la paco que la tuta homaro bezonas kaj ankoraŭ ne scias. La spirita amikino diras que se la homo subtenus la bonvolan spiriton unuj aŭ la aliaj, multaj tumultoj kaj luktoj povus esti evititaj aŭ almenaŭ duonsolvitaj. Kiel fari tion? Sekvi ŝiajn konsilojn. Ni devas silentigi la ofendon, pardoni la agreson, deteni la baton. Nepre, ni devas kredi ke la forto estas en la neperforto. Tiamaniere, la paco floros en nia koro kaj en tiu de ĉiuj, kiuj proksimiĝus al ni. Dio ben nin. Nia fratatentigo contra o memortigo estas. En la memortigo, ni mortigas nur la korpon. Ni daŭre vivus kaj multe pli suferus. Petu helpon. Ĝi ekzistas. Precipe preĝu. Petu helpon al nia granda kaj eterna amiko Jesuo. Que Dio benu nin ĝis la proksima semajno.